Pada kesini tadi jadi. Nyuci lagi di gudang nyuci. Saja. Harus diganti, udah melar begini. Sama dalamnya melar hitam-hitam. Cakep. Juga celana dalam kalau ada yang kenal. Bisa. Tabungannya nggak cukup tahu. Ora cukup. Jadi, tuh obat mana habis. Tutup saja. Sengaja menghadapi. Cukup, jadi kalau di sini tumpangin. Turun. Ini papa, Mak. Ya, papa. Papa berkumis. Masih anak kecil. Sengaja. Masih hubungan dana dalam, karena kekurangan. Cucian sini rese kebanyakan. Dari kemarin nyuci, tap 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 tap. Komponennya kurang. 3 hari. Bukan itunya Pak, bukan gantungan ini. Hangernya, hanger kurang. Ada lagi. Bangun kos papanya jangan. Nggak ada. Nggak ada yang bisa ini. Nggak ada nanya-nanya. Nomornya habis. Nomornya habis. Udah nih. Udah. Udah habis, kagak ada ambil lagi.